Goodemorjes aula. Mien Nomen es Jacob Cornelsen. Mie freit daut, daut jie en Lebenswasser sent vondoag zemorjes. Hia sent een poa Dinja, waut jie kjennen doonen, ea dise Service aunfangt. Wan jie haben Kjinja metjebrocht, jie kjennen dee no de Kjinjakjoakj brinjen, von gaunz kjliene Babys bat 12 Joa oolt. De 6-joasche bat 12-joasche Kjinja, dee haben eene Tiet, wua see woaren Gott aunbäden em Jesank, see haben eene Tiet, wua see jäwen kjennen, un uk eene Bootschoft hieren opp een Wajch, waut see kjennen vestonen. Wie haben daut opp soon Wajch jemoakt, daut et interessaunt es un daut et secha es fa june Kjinja. Wan junt mea Information fält vondoag ooda jie Froagen haben, jie kjennen no dän Informationsdesch gonen, doa sent some Menschen, dee kjennen junt doa halpen. Wie haben noch een poa Minuten, bat de Service aunfangt. Jie kjennen no de Hebrews Café gonen, junt doa een Drink holen, Koffie ooda Tee. Dee sent fa frie. Un dan komt en de Kjoakj nenn, un dan well wie Gott aunfangen to lowen un to priesen en Jesank. Un dan nodäm, dan woat een von onse Pastors hia sennen, dee woat eene goode, kloare, praktische Bootschoft haben fa junt vondoag. Un nodäm woat uk eene Tiet sennen, wua jie jäwen kjennen. Wie sent bloos soo schaftich, daut jie en Lebenswasser sent vondoag, un wie wenschen junt bloos een gooden Zemorjes. Goodemorjes, Lebenswasser. Welkom hia vondoag. Stoot opp, sinj met ons toop. Waut sie daut deepste Wota, ekj go nich unja, ekj vedrink nich. Un wan daut Wota äwa mien Kopp rieekjt, ekj weet, du latst mie kjeenmol loos. Wan ekj jebroaken en miene Noot wia, ekj weet, du hast to aule Tiet een gooda Plon. Ekj weet, du hast to aule Tiet een gooda Plon. Du best soo wiet un dankboa un groot, de Schwoat diene Leew nich von doot. Ekj weet, du hast to aule Tiet een gooda Plon. Wan ekj deep en deepe Trubbel, du best bie mie, du best tru. Ekj weet, du latst mie nich auleen, oba du best rom mie, ekj fecht mie nich. Wan ekj jebroaken en miene Noot wia, ekj weet, du hast to aule Tiet een gooda Plon. Ekj weet, du hast to aule Tiet een gooda Plon. een gooda Plon. Daut dee Gott es, dän sie wäa du sajchst, ekj sie. Ekj sie wäa du sajchst, ekj sie. Jo, ekj sie wäa du sajchst, ekj sie. Un de Sind woat frie, dee es werkjlich frie. Ekj sie Gott sien Kjint, jo, sien Kjint. En mien Voda sien Hus, doa es ne Städ fa mie. Ekj sie Gott sien Kjint, jo, sien Kjint. Dankscheen, Gott, daut wie sent, wäa du sajchst, wie sent. Dankscheen, daut du ons hast frie jemoakt, daut wie kjennen sajen, wie sent dien Kjint. Daut wie die kjennen aunbäden, daut wie kjennen gaunz confident ver die komen un sajen: Hia sie ekj. Ekj sie dien Kjint. Nich wäajen mie, oba wäajen die. Oba wie wellen de Leew trigjbrinjen, waut du ons ieescht jejäft hast. Wie wellen die aunbäden. Wie wellen dise Tiet nämen, toom die aunbäden, toom ver die komen. Wua emma du best, heb diene Henj opp no Gott un saj: Hia sie ekj, Gott. Ekj bäd die aun. Nich wäajen ekj soo goot jewast sie, oba wäajen du hast mie goot jemoakt. Bäd am aun, nemm die Tiet. Bäd am aun. Saj am, woo du am leefst. Gott, wie leewen die. Wie leewen die sea. Wäajens onen die sent wie nuscht. Oba met die sent wie aules. Onen Jesus wieren wie veloaren. Oba met Jesus ha wie aules. Onen Jesus wieren wie en Diestanis. Oba met Jesus sent wie nu em Licht. Onen Jesus jinj wie no Hal, oba met Jesus go wie nu en dän Himmel. Wie haben soo väl to die to danken. Doawäajen bäd wie die aun. Doawäajen heb wie die opp. Doawäajen heb wie onse Henj opp no die un doawäajen sinj wie Leeda to die. Wäajens du best daut wieet. Dankscheen. Dankscheen fa waut du deist fa ons. Woo groot de Spaununk, dee ons jetrant hilt, woo huach de Boajch, dee doa ver mie lach. En de Vetwieflunk kjikj ekj nom Himmel un roop die no en diestre Nacht. Dan kjeemst du leeflich doa derch daut Dunkle, bruakst derch dän Schauten von miene Seel. Daut es nu foadich, toom Enj komen, Jesus Christ, miene Hopninj. Wäa kunn sikj väastalen, nu soo erstaunen, woo een Hoat vesteit soone groote Leew. De eewja Gott, hee staupt rauf vom Himmel, druach miene Sind un miene Schaund. Hee jinkj nom Kjriez un jeef mie Vejäwunk, de Har von Harn nand mie sien Kjint. Prachtvolla Har, ekj jehia die emma, Jesus Christ, miene Hopninj. Dee Leew kjeem drellen, roopt ut daut Grauf haft kjeen Rajcht aun mie. Dan kjeem de Morjen un dien Vespräakjen, dien begroowna Kjarpa kjricht Läwen trigj. Dan ut däm Stellen, de Leew kjeem drellen, roopt ut daut Grauf haft kjeen Rajcht aun mie. Jesus, du hast daut Grauf besiegt. Wie bäden am aun, hee nant ons biem Nomen, siene Jäajenwuat es hia soo. Hee well ons aula, hee well mie un hee well die sien Kjint nanen. Hey, jie kjennen junt dolsaten. Goot Morjes. Mie freit daut, daut jie hia soo sent uk. Goot Morjes, aul dee, waut ons aun Livestream kjikjen doonen. Welkom hia. Wan du daut ieeschte Mol hia best, ooda du best daut ieeschte Mol aun Livestream, daut du ons kjikjen deist, bloos welkom hia. Ekj wensch, daut Gott ons aula säajnen wudd äwa dise näakjste Stund. Hey, wie haben hia soo enne Kjoakj dree veschiedne Gruppen, waut doa bäden doonen. Un dit sent, dee bestonen aula von Menschen, waut doa soo een Roop feelen, daut see sellen fa aundre Menschen bäden. Un de ieeschte Grupp, daut es, no de Kjoakj lod wie emma en, daut jie kjennen no väaren komen. Hia es eene Grupp, waut doa fa junt bäden well, daut, waut emma doa es. Daut, doa es kjeen Dinkj, wua jie nich wudden kjennen no väaren komen, daut see fa junt bäden doonen. See sent hia soo, see bäden nich lang fa junt, oba see bäden jieren fa junt. Un wie kjennen daut brucken, jieda Sindach. Un dan es doa de tweede Grupp, daut es tweschen onse twee Services, daut fangt 9:30, 10:30 fangt daut aun. Hia soo bie Klausstow 2. Un doa kjenn wie aula nengonen un bäden. Doa sent wie aula too enjelot, daut wie toop bäden doonen, wäajens een Jebäd es väl stoakja aus waut wie foaken jleewen doonen, waut daut es. Ekj räd gaunz kort met eene Persoon, dee säd, hee haud sien Läwen jrods no Jesus jejäft. Un dan sajcht hee, wan daut nich wia wäajen een poa Menschen, waut hee wist, dee hauden aul fa Joaren fa am jebät. Un hee haud sikj nu bekjieet. Hee haud sien Läwen no Jesus jejäft un hee jleeft, daut wudd nich passieet sennen, hauden dee nich fa am jebät. Un doawäajen, wan wie bloos aula toop bäden, ekj well ons Moot moaken, daut wie derch de Wäakj jieda Dach bäden doonen, oba hia aun de Sindachsmorjes, wan wie toop komen, wan wie en Jemeenschoft aula toop bäden. Doa es wäa en de Klauss, waut daut leiden deit, doa sent Punkten, fa waut wie bäden kjennen. Soo, jie kjennen doa nenkomen, jie kjennen doa rutgonen, wan emma jie wellen, wan jie aundre Dinja opp haben, got doa een poa Minuten nenn, bät een Stootje un dan kjenn wie wada wieda gonen. Soo, wan wie daut brucken. Dan es doa de dredde Grupp, daut es doa eene private Grupp. Wan doa irjent een Dinkj es, wua du veleicht feelst, dit es eene Tiet en dien Läwen, ooda dit es een Dinkj en dien Läwen, wua die Help met fält, wua die Jebäd fält, dan kjenn jie eenen von onse Pastors daut sajen, see jäwen daut no dise Grupp. Un dit es eene Grupp, waut doa em Vetruen es, daut daut nich aulawäajen wieda vetalt woat, daut blift en dise Grupp un dan bäden see fa eene Tiet lang fa junt. Soo, daut es een Dinkj, waut wie kjennen brucken. Un ekj sie dankboa, daut doa wäa es en de Kjoakj, waut dit leiden deit, un daut wie eene Kjoakj sent, waut doa bäden deit. Un ekj jleew, daut moakt ons stoakj, daut moakt ons en Eenichkjeit, un ekj jleew, wie kjennen mea Menschen erreichen. Wäajen daut Ziel es, mea Menschen em Himmel un weinja en de Hal, nich soo? Hey, daut näakjste, wua wie de Bootschoft hieren, Pastor Jacob, wurscht du wellen oppkomen. Hee es en eene Rieej Bootschoften von Gott leewen, Menschen deenen, un daut Thema es vondoag wausen. Daut es goot, daut wie wada kjennen en Gott sien Hus sennen. Mie freit daut, daut jie hia sent. Mie freit daut, daut wie wada trigj tus sent. Wie aus Elders, wie wieren verje Wäakj een bät wajchjefoaren. Wie wieren opp een Elders Retreat. Un hauden eene goode Tiet, hauden een bät jekjikjt, waut aules en de Kjoakj aunjeit, wua de Kjoakj hanjeit, en de veschiedenste Ministries. Un bät jeseenen, wua wie sent met aules. Un een von de Dinja, wua wie doavon räden, daut haundelt sikj von Benny un Erna Dueck. See haben entscheet, Benny haft entscheet, daut see to staupen aus een Elder en de Kjoakj, ut de Leidaschoft rut to staupen. Un soo, daut meent, Benny es dan nich wieda een Elder hia en de Kjoakj. Mie es daut schod. Un oba wie kjikjen no de Uasoak, fa waut daut es. Un see sajen, see moaken de Entscheidunk fa perseenelje Uasoaken un fa daut Baste fa an un fa äare Ehe un fa äare Jesuntheit un wua see hangonen un wua Gott an hanleit fa de näakjste Staupen, waut Gott fa an haft. Un soo, wie unjastetten an un wie sent an goot, wie aus Elders, wie haben Säajenjebäd äwa an, wan see von hia gonen, Amen, jo, Benny un Erna beid, un wan see gonen aundre Oabeit nämen, waut emma daut es, wie haben Beschitzunk un Säajen äwa an jebät, un wie wenschen an aulet Baste. Wie bedanken ons uk aun an fa aules, waut see jedonen haben hia en de Kjoakj. Un aul äwa de latste 13 Joa, besonda de latste some Joa, see haben hia sea väl Oabeit nenjedonen en de Kjoakj. Un wist von, soo aus de Kultua es hia en de Kjoakj, jeit trigj no an, waut see haben biejefot un metjeholpen met daut. Un soo, wie sent sea dankboa doafäa, fa daut. Un oba wie freien ons fa aules, waut see jedonen haben. Un kjikjen wieda, waut Gott woat doonen en äa Läwen. Soo, mie freit daut, daut jie hia sent. Veleicht ha jie nich aula doano jefeelt, om no de Kjoakj komen. Oba mie freit daut doano, daut jie hia sent. Un Gott, dee woat to junt räden. Un hopentlich hia waut rutkjrieen, waut junt woat halpen. Oba doa wia dus een Maun, dee feeld sikj zemorjes uk nich, om no de Kjoakj foaren. Un soo, hee bleef bloos em Bad lijen. Un hee stunt jlikj opp. Un äwa däm kjeem siene Fru doa han un säd, daut es aul gaunz Tiet, daut du mol oppsteist, Tiet om no de Kjoakj foaren. Un dan haud hee doa dree Uasoaken, wuarom hee nich wull no de Kjoakj foaren. Hee säd, wan dit well ekj nich, un mie jankat daut nich, un ekj feel mie nich goot, un haud bloos Uasoaken, waut doa nuscht aunhelt, oba hee säd, wan dit well ekj nich. Un dan soo aus de Frues dan doonen, soo aus aul de goode Frues dan sent, de Fru, dee sajcht, well, dan woa ekj die mol een poa Uasoaken sajen, wuarom du woascht no de Kjoakj foaren. Numma eent es, ekj sie aul oppjestonen, ekj hab mie aul reed jemoakt, ekj sie aul reed toom foaren. Un Numma twee es, ekj hab de Kjinja uk aul aula reed, dee haben Freestikj jejäten, dee sent jebot, dee sent uk aul reed toom no de Kjoakj foaren. Numma dree, de Menschen woaren no die luren, wan du best de Prädja. Un soo, maunchmol feelen wie ons doa veleicht nich no. Un oba, anyway, vondoag sent wie hia. Ekj hop, jie feelen junt aula no un Gott kaun to ons räden hia vondoag. Soo, wie sent en eene Rieej von Bootschoften von Gott leewen, Menschen deenen. Un woaren een kjlien bät kjikjen, waut daut meent. Waut meent daut werkjlich, wan wie räden von Gott leewen un Menschen deenen? Wie räden doa meamol hia en de Kjoakj von. Un wie wellen dise Series derchgonen von Gott leewen, Menschen deenen, daut wie daut aula wada oppjefrescht sent un dee, waut daut noch nich jehieet sent, ooda jehieet haben, daut wie aula opp deselwje Sied kjennen sennen. Aus de Kjoakj mol aunfunk, 13 Joa trigj ooda soo, dan wia doa waut Mana, wie jinjen wua apoat, mie denkjt noch, wua daut wia, wie jinjen en de Boaj nenn, daut wia stell aum Nomeddach, daut wia een Sindachnomeddach, un wia eene fresche Loft, un wie sauten aum Stool, un wie dreemden äwa woo Läwenswota wudd sennen. Waut von de Dinja wudden ons wichtich sennen en Läwenswota. Un wie spenden Tiet doa em Jebäd, Gott, dee rät to ons. Un dan fangt eena aun to sajen, ekj jleew, dit sell wie doonen, ekj hia dit. Un wie fangen aun, Dinja aun opptoschriewen. Un wie sajen, dit es waut wie jleewen, waut Läwenswota saul sennen, wan wie wieda wajch gonen. Un soo wie schriewen dee Points opp. Un ekj weet nich, woo väl daut wia, oba daut wia eene gaunze Rieej Points, Punkten, waut ons wichtich wia, veleicht 10, 15 Points. Wie schriewen dee opp. Un oba en de latste, veleicht 5 ooda 6 Joa trigj, dan säd wie, wie wellen dit mol eefacha moaken, wie wellen daut soo moaken, daut wie daut aula vestonen kjennen. Un dan kjeemen wie opp met Gott leewen un Menschen deenen, waut jie kjennen aun dän Sign seenen, ooda aun dän Screen. Soo, wie säden, dit es eefach, dit jeit to seenen, hia kjennen Menschen daut hastich läsen. Un daut es eefach aus wan wie daut 10 Punkten haben. Wie sent eene Kjoakj von Gott leewen un Menschen deenen. Un daut es, wua wie vondoag wellen nu kjikjen, een bät wieda gonen en daut, waut daut werkjlich meent. Un soo, wie jinjen no dän Varsch en Habakuk 2, Varsch 2, doa räd ekj väajen Sindach aul een bät von. Un de Har jeef siene Auntwuat un säd: "Schriew daut opp, waut du jeseenen hast." Soo, daut es, waut wie deeden. Wie schreewen daut opp, waut wie sagen un waut wie hieeden, waut Gott to ons räd, woo daut saul sennen hia en de Kjoakj. Schriew daut opp, schriew daut groot opp een Brat, soo daut jieda eena, dee doa verbie rant, daut läsen kaun. Un daut es, waut wie jedonen haben. Wie haben daut groot aum Brat oppjedonen, daut es doa enne Väaleew aun. Un fa wäa emma doa verbie rant, dee kaun daut seenen, Gott leewen un Menschen deenen. Un vondoag well wie kjikjen no wausen. Väajen Sindach dan kjikjt wie no Gloowen, vondoag woa wie no wausen kjikjen, näakjsten Sindach woa wie no deenen kjikjen un dan buen. Un soo, wie moaken daut es dit een Bilt, om daut et saul kloara to vestonen sennen. Gloowen, daut passieet en ons Hoat. Wie fangen en ons Hoat aun to jleewen aun Jesus un dan fangen wie to wausen. Soo aus eene Studie, wie woaren vondoag een bät kjikjen, soo aus een Boom wausst. Un dan daut näakjste kjemt deenen. Un dan buen. Un buen es, wua wie von räden, wua Jesus sajcht: "Got en aule Welt, got rut un moakt Jinja, moakt mea Jinja, lieet dee, deept dee." Un daut haft to doonen met buen. Wan wie trigjgonen, hia es dit soo no Gloowen un wausen. Wie sajen hia emol, wan wie Deepa bekaunt moaken, wie sajen: "Komt hia han, wan jie wellen deepen." Wan wie jleewen, daut ieeschte kjemt Gloowen un dan kjemt deepen un dan kjemt wausen. Gloowen un deepen, dee komen gaunz dicht toop. Wan jie sent toom Gloowen jekomen, daut näakjste es deepen un dan kjemt daut Wausen von doa wieda. Un soo, vondoag woa wie besonda kjikjen no wausen. Soo, väajen Sindach hia wie waut daut brukt, toom Gloowen komen. Un vondoag woa wie kjikjen, woo kjenn wie wausen, soone praktische Wäaj, woo wie wausen kjennen. Un wie woaren kjikjen en Johanes 15. Un hia es dit soo, rät Jesus met siene Jinja. Un wan Jesus met siene Jinja rät, hee rät emma opp soon Wajch, feelt sikj mie soo, daut daut soo kloa wia toom vestonen, daut hee nich noch lang brukt no däm Froagen stalen. Un doano hab wie veleicht noch mea mol Froagen un waut daut krakjt meent. Oba hee rät hia met siene Jinja, wan hee rät von wausen. Un soo, mien ieeschte Point es: Bliew en Jesus toom wausen. Un soo, Jesus wull daut kloa moaken met siene Jinja, daut et wichtich es, daut see wudden en am bliewen, toom daut see wudden kjennen wausen. Un hee brukt een Biespel, un een Biespel, waut hee brukt, wia von Wiendruwen. Un soo, wie woaren vondoag een bät no Wiendruwen kjikjen, no dän Stock un de Ranken un waut daut meent to ons. Oba Jesus moakt daut hia dietlich un kloa. Un dit Wuat es krakjt soo praktisch un kloa vondoag to ons. Daut es veleicht soo waut jie aul eemol ea jehieet haben, ooda välmol aul jehieet haben. Daut es bloos toom junt oppfreschen vondoag, waut daut werkjlich brukt toom wausen. Un soo, wie haben hia daut, soo, daut näakjste Varsch läsen, Johanes 15, 1 bat 5. Ekj sie de rajchta Wienstock, un mien Voda es de Wiengoadna. Soo, Jesus rät to siene Jinja un hee moakt daut fuaz kloa, wäa sien Voda es, un daut sien Voda es de Ieejendeema. Daut es de Wiengoadna, daut es dee, waut daut aula ieejent. Hee es de Wienstock, sajcht hee. Aule Ranken aun mie, dee nich Frucht droagen, schnitt hee auf. Oba de Ranken, dee oba Frucht droagen, reinicht hee, daut dee mea Frucht brinjen kjennen. Un waut mie hia es dit soo interessaunt es hia, de Ranken, waut dee nich Frucht brinjen, dee schnitt hee auf. De Voda deit daut. Hee schnitt dee auf, hee deit dee to Sied, toom dee, waut de Frucht droagen, daut dee kjennen mea Frucht brinjen. Blieft en mie un ekj woa en junt bliewen. Soo aus eene Rank nich Frucht brinjen kaun, wan dee nich aun dän Wienstock blift, soo kjenn jie uk nich Frucht brinjen, wan jie nich en mie bliewen. Daut es bloos soo eefach aus et kaun sennen. Soo aus wan wie Wiendruwen, ekj well lota een bät vetalen von de Wiendruwen, daut es bloos gaunz kloa to vestonen, wan dee aufjeschnäden sent, de Ranken, dee kjennen bloos eefach nich Frucht brinjen. Oba wan wie en am bliewen, dan woa wie Frucht brinjen. Varsch 5. Ekj sie de Wienstock, sajcht hee noch eemol, un jie sent de Ranken. Soo, wie sent de Ranken. Wie sent dee, waut de Lenjranken doonen. Un wäa en mie blift un ekj en am, brinjt väl Frucht. Onen mie kjenn jie nuscht doonen. Un ekj docht, woo väl es nuscht? Daut es bloos, wie kjennen bloos nuscht nich doonen onen am. Un Ekj un miene Fru, wie haben een poa Stieda Wiendruwen. Un dit Joa hauden wie eene goode Wiendruwen en ons Goaden. Dit sent soone, waut nich een Sot haben, dise Wiendruwen. Dee druagen bloos sea, sea väl Wiendruwen dit Joa. Un de Uasoak, wuarom dee soo väl Wiendruwen wieren, es, wan wie schneeden de Ranken auf. Ekj jleew, wie haben veleicht dree ooda vea Mol de Ranken aufjeschnäden, wan de Rank dee bloos soo sea, daut wie sagen, daut doa wudd bloos nich väl Frucht aun sennen, dän Zweig. Un wie kjikjten, wua es kjeene Frucht aun, wie schneeden auf. Un mearemol haben wie eene groote Mestkorf voll Ranken to Sied jefieet, wan doa wia kjeene Frucht aun. Un oba dan, aus wie daut aufschneeden, dan wia mie daut werkjlich een bät schod, wan ekj docht, waut dan, wan doa doch noch waut Frucht aunkomen, un daut sach bloos eefach sea schod, soo väl aus wie doa aula losschneeden. Oba somebody haud mie een bät jelieet, woo daut must, woo ekj dee must, de Asta losschnieden, ooda dee, nich de Asta, oba de Ranken, dee waut doa nich Frucht wudden aun haben. Un soo wie schneeden dee aula los un fieeden dee to Sied. Un oba lota kunn wie seenen, waut daut haud fa Goodet jedonen, wan dee Frucht, waut dee wull droagen, daut wia bloos butajeweenlich goode Wiendruwen, waut wie hauden dit Joa. Un soo, daut wia mie soo, daut soo kloa aus et woaren kaun, dee Ranken, wan dee aufjeschnäden sent, wie leeten dee doa noch een Dach ooda soo lijen, dee fangen aun to vedrieejen, wie fieeden dee to Sied. Un daut es, waut Jesus to de Jinja hia sajcht. Hee sajcht, wan jie woaren losjekjnekjt sennen von mie, dan woa jie bloos vedrieejen. Jie kjennen nuscht nich doonen onen mie. Jie motten aun mie faust bliewen, toom daut jie kjennen Frucht brinjen. Un daut hab wie veleicht aul aula eemol jehieet. Daut es soo eefach, daut to vestonen. Oba daut es nich gaunz soo eefach, daut to läwen. Meamol dan kjemt et doaropp aun, daut wie ons loskjnekjen, daut wie los sent, ooda wie komen wajch von Jesus, ooda wie sent veleicht nich aun am aunjekjnekjt. Wäa emma daut es, wan du nich best aun am aunjekjnekjt, ekj wudd die bloos toroden, kjnekj die aun Jesus aun, komm aun am aun, daut du kaust Frucht droagen. Un soo, hee sajcht, daut hee es de Wienstock, wie sent de Ranken, un derch dän Heiljen Jeist kjenn wie goode Frucht brinjen. Un soo, wie räden meamol von de goode Frucht, de goode Frucht, waut wie kjennen droagen, un de goode Frucht, waut doa woat rutkomen ut ons. Un de Froag hast du veleicht, waut es dee? Un dit es, waut de Froag, dit es, waut de goode Frucht rutbrinjt. Un dän Jeist siene Frucht es Leew, Fräd un Freid, Jeduld un Frintlichkjeit, goot jesonnen sennen un Gloowen, Jelendichkjeit un Selfstbeharschunk. Un soo, wan du no die kjikjst un du no diene Arnt kjikjst un sajchst, woo steit et met mie? Woo sie ekj? Waut fa eene Frucht brinj ekj? Dan go trigj no disen Varsch un dan kjikj mol, woo steit et met dee Menschen, waut daut dichtste bie mie sent? Woo behaundel ekj dee met Leew, de Näakjsta? Wäa emma dien Näakjsta es, feelt dee de Leew von die? Woo es et met diene Leew, wan du dän Näakjsten, waut doa rom die es? Woo es et met dien Fräd? Hast du Fräd? Es et frädlich en dien Hoat, ooda best onsecha? Woo feelt sikj die daut? Un es doa Freid? Hast du Joy? Jeit daut scheen? Es doa Freid en dien Läwen? Best jeduldich, Frintlichkjeit, goot jesonnen sennen, ooda Jelendichkjeit? Jelendichkjeit es daut Jäajendeel von doll sennen, ooda von ruch sennen. Dit es, opp Enjlisch saj wie gentleness, ooda Selfstbeharschunk, self-control, kaust die self-control, ooda woo steit et met die? Un soo, dise es een Wajch toom ons mäten, woo es et met ons, met onse Frucht? Woo dicht aun sent wie aun Jesus, sent wie aunjekjnekjt aun am, kjenn wie de Frucht en ons Läwen seenen? Un gooda Wajch toom ons disen Varsch noch mol äwahoolen. Aundre Dinkj es, woo wie kjennen wausen, woo wie sellen connected bliewen, daut es uk to de Vesaumlunk, to de Kjoakj. Hebräa 10,25 sajcht: Von de Vesaumlunk wajchbliewen, soo aus eenje doonen, daut well wie nich. Oba väl leewa ons unjarenaunda Moot toospräakjen. Un daut es wichtich, wiels de latste Dach noda kjemt, soo aus jie seenen kjennen. Äwa daut latste Joa, met daut gaunze Coronavirus, met de Kjoakj too, hab wie meamol jehieet, es daut werkjlich wichtich, daut ekj uk connected bliew, daut ekj bie de Kjoakj bliew, wua Gott sien Wuat woat jeprädicht? Ooda es daut okay, wan ekj bloos, wie hauden ons daut, like, aul aula aunjewant, meist aula bloos tus bliewen, wan wie kjennen hia nich toopkomen. Un soo, wie bleewen tus, un daut wia äwa däm feeld sikj maklich, daut jinkj scheen, un kunnen een bät lot schlopen, un kunnen bloos onse Nachtkjleeda aunhaben, een bät Koffe drinkjen, un jinkj scheen, nich? Un nu no däm, nu hab wie aul maunchmol jehieet, woo Menschen sajen, es et äwahaupt wichtich, daut wie Kjoakj haben? Woo wichtich es et, daut wie to Kjoakj komen? Kjenn wie nich bloos aula emma tus bliewen un kjenn wie daut nich tus bloos de Kjoakj horchen, daut jeit je uk scheen. Un oba ekj jleew, daut es sea wichtich, daut wie nich von de Vesaumlunk wajchbliewen un daut wie unjarenaunda toopkomen, wua wie kjennen uk wausen un wiedakomen. Un ekj jleew, daut fa mearere Uasoaken es daut goot. Derch dän Heiljen Jeist, derch Jesank, wan wie no de Kjoakj komen, kaun de Heilje Jeist to ons räden. Hee kaun daut aundre doonen uk, oba hia besonda kaun de Heilje Jeist to ons räden un ons trajchthalpen ooda trajchtwiesen. Opp Enjlisch saj wie, de Kjoakj es doa fa correction. Wie sent nich, daut de Menschen die sellen trajchtwiesen, oba daut du derch dän Heiljen Jeist woascht trajchtjehalpen, daut hee die wiest, waut de näakjste Staupen sent fa die. Edification, daut es oppjebut, Moot tojesproaken, daut wie toopkomen toom dän Wajch wieda wausen. Soo, Kjoakj es een gooda Wajch, wua wie uk kjennen wieda wausen. Un ekj hab noch maunchmol to Menschen jesajcht, wan dee eene schwoare Tiet haben un dee gonen derch veschiedne schwoare Tieden derch, un wie sent veleicht aul mearemol met dee toopjekomen, ooda Counselors haben met an jerät, ooda some sent veleicht aul derch een Rehab Center derch. Waut es nu noch daut näakjste? Waut kjenn wie noch wieda doonen? Ekj saj, komt no de Kjoakj. Komt no de Kjoakj, because hia bie de Kjoakj woat eene goode Bootschoft sennen. Hia woat Gott jeloft un jepriest un de Heilje Jeist woat to die räden. Un wie haben jeseenen, woo Menschen en de Kjoakj bloos opp eemol eene groote Endanis moaken en äa Läwen, soo see denkjen un de Dinja, waut see doonen, soo see verwoats gonen. Soo, ekj wudd junt roden, blieft bie no de Kjoakj komen, daut es een gooda Wajch, woo jie wausen kjennen. Opp Enjlisch eene Äwasatunk, dee sajcht, wan wie soon Varsch läsen, dee rät von gathered, dee sajcht veleicht vesaumelt, krakjt soo aus dit hia, vesaumelt ooda jesaumelt. Un opp aundre Städen rät et von assembled, toopjestalt. Un soo, ekj kaun dit goot vestonen, wan ekj räd von jesaumelt un toopjestalt. Ekj hab fa Joaren en eene Fabrikj jeschauft, wua Racks worden jebut. Un doa wort väle Doosen met Iesa vieet, wua doa emma han, soo steit eene lange Rieej Iesa. Un dit saul daut nu sennen, waut wie wellen buen. Un ekj kjikj doa han, un daut es nu aula jesaumelt, daut es nu aula hia, daut es aula jesaumelt hia, oba daut es noch nich toopjekomen. Un dan fang wie aun to schaufen un to breisen un daut Dinkj gaunz toopstalen. Un dan woat daut toopjestalt. Un soo, daut es een Dinkj hia, es daut soo sennen en de Kjoakj un vesaumelt hia sennen, hia jesaumelt sennen. Oba daut es noch een Dinkj mea, hia es daut soo sennen un met to halpen, met to deenen un bloos een Poat von sennen von waut de Kjoakj deit. Un soo, de Bibel, dee sajcht, daut es nich goot, wan een Mensch auleen es, wan dee apoat sikj helt un wan dee auleen jeit un bloos sien eejnen Wajch jeit. Un soo, komt trigj un siet hia es dit soo met Menschen toop, komt no de Vesaumlunk, wua jie waut unjarenaunda oppjebut un wua jie kjennen uk Poat von de Kjoakj sennen, wua jie kjennen deenen. Un soo, doa woa wie näakjsten Sindach een kjlien bät mea von hieren. Oba wan wie daut Dinkj ieescht toopjestalt haben, veleicht soo aus Bricks ooda waut emma daut fa een Dinkj es, wan wie daut toopjestalt haben, daut es bloos stoakja un daut es mea wieet. Jieda Brick, dee haft sien eejnen Wieet. Woo väl emma jieda Brick wieet es, ekj weet nich, veleicht een Dolla ooda waut emma dee wieet es. Oba wan wie daut ieescht aula toopjestalt haben un veleicht aun een Hus aunjedonen es, daut es mea wieet. Un es bloos eene Brick auleen, daut es stoakja. Un soo, daut es bloos een Unjascheet von jesaumelt sennen ooda toopjestalt to sennen. Un soo, ekj wudd junt roden, komt no de Kjoakj un siet uk toopjestalt hia met waut hia aunjeit en de Kjoakj, wua jie kjennen deenen un wua wie kjennen aula Poat von sennen. Psalm 92, Varsch 13. De Jerajchte woaren jreen aus een Palmboom, un dee woaren soo wausen aus de Zedaboom opp dän Libanon. Soo, Libanon, dit es wua eene Forest wia, ooda daut es forestal, ooda woo wie daut wudden nanen, ekj weet nich waut daut Dietsch fa een Wuat es, oba daut es wua eene Jäajent, wua daut sea räajent, wua daut sea jreen es. Un soo hee sajcht, de Jerajchte, dee woaren jreen, soo aus een Palmboom, ooda aus de Zedaboom aun dän Libanon. Dee sent en dän Harn sien Hus jeplaunt un woaren en Gott sien Väaheewen jreenen. Dee woaren noch en de oole Joaren Frucht droagen un woaren fresch un blieejen bliewen. Un soo, dit jeit fa ons, daut wie jeplaunt bliewen en Gott sien Hus. Een poa Wäakj trigj, dan ooda veleicht een Moonat trigj es daut, dan fua ekj met een, ooda ekj fluach met een kjlienen Plane äwa no Presidio un no Midland un dee Area doa. Un aus wie doa daut see äwa fluagen, daut ekj un de Pilot, dee, wie vetalden, un wie kunnen seenen, daut wia eene gaunze Desert, daut wia gaunz drieech. Un oba krakjt doa bie dän Rio Grande, ooda de River waut doa es, wia groote Beem waut doa es, daut see plaunten, ooda waut doa jeplaunt sent, waut doa sent oppjegonen, waut doa gaunz jreen sent. Un dee bliewen, hee fluach doa mea mol äwa un hee sajcht, dee bliewen väl lenja jreen, dee bliewen jreen, wiels dee sent biem Wota jeplaunt. Dee sent biem Wota jeplaunt un daut blift doa jreen. Wia interessaunt, wie vetalden doavon. Un ekj docht, daut es wie sent, wan wie jeplaunt sent en Gott sien Hus. Wie sent jeplaunt en Gott sien Hus un daut sajcht, daut wie woaren jreen bliewen un woaren biem bliewen, even wan wie uk oolt woaren. Un soo, ekj well een Dach oolt woaren. Un soo, ekj well uk jreen bliewen, wan ekj uk ella woa. Mie aunkomen een poa practical Dinja äwagonen, woo wie wausen kjennen. Waut sent some Dinja, woo wie wausen kjennen? Wie räden emma von wausen. Soo, waut sent daut, waut kaust du doonen? Un ekj well bloos some Dinja sajen, waut ekj hab jedonen toom wausen. Ekj horch no Bieekja. Väl von junt, dee sajen, well, veleicht kaun ekj nich läsen. Daut es nu aul soo hendich, daut wie kjennen no Bieekja horchen, daut wie wausen kjennen. Leadership, Leidaschoft, Kursus derchgonen, wan du west een Leida woaren. Ekj weet, een von onse small groups, dee doonen eene Leidaschoft Class derchgonen. Un woo see doa es, daut see derchwausen, daut es een sea goodet Dinkj, waut see doa doonen. Een Dinkj, woo du wausen kaust aus een Christ, es de Bibel läsen. Un hia wada, wan du nich läsen kaust, du kaust trigjgonen no ons YouVersion, no dän YouVersion Bible App. Ekj weet nich, aus jie dän kjanen, oba wan jie dän nich kjanen, de YouVersion Bible App, dee es fa frie, dän kjenn jie draufholen. De Bibel es doa opp Plautdietsch, jie kjennen doa nopp drekjen, dän Varsch, waut emma jie wellen. Un dan kjenn jie dän horchen. Ekj doo daut mea mol, wan ekj foa, näm ekj mie Tiet un läs ooda horch de Bibel deenswajch. Een aundret Dinkj es uk onse App, de Lebenswasser haft eene App. Dee es uk fa frie, dän kjenn jie draufholen. Un doa sent een Deel sea goode Bootschoften bowen. Doa sent Bootschoften von Finances un Jelt, von befriede Läwen, wäa wie sent en Christus un veschiedenste Dinja. Sea goode Bootschoft. Wan jie daut nich doonen, got trigj, holt junt dän App rauf, wan jie dän nich haben, un horcht de Bootschoft äwa. Kjenn jie trigjgonen, woo väl emma Joa trigj jie wellen gonen, un de Bootschoft, waut junt es interessaunt jewast, horcht dee wada äwa. Daut es een goodet Dinkj toom doonen. Hia enne Kjoakj haben wie de Jeläajenheit, daut wie de Vision Class haben, wua jie kjennen nenkomen. Un doa es daut soo mea lieren. Soo, daut es nich werkjlich Uträd, daut wie nich wausen doonen. Een Dinkj, waut ekj junt wudd toroden, siet met Menschen toop, waut aul wieda sent aus waut jie sent. Ekj un miene Fru, wie doonen daut, wie kjikjen no Lied, waut doa wieda sent aus waut wie sent, un waut wie nopp kjikjen no an, soo aus see de Kjinja opptrakjen doonen, un dan well wie met an toop sennen, daut wie kjennen Dinja lieren. Wie komen met Menschen toop, waut doa wieda sent aus wie met däm Jelt, soo aus see met Jelt haundlen doonen, un soo aus see schaufen met äa Jelt, Dinja, waut see doonen met äa Jelt. Un soo, wie komen met an toop. Een Dinkj, waut ekj jleich to doonen, es met mienen Frint toop to komen. Un wan ekj met am hab Freestikj jehaut un hee mie haft vetalt, soo aus hee aundre deenen deit, daut jeft mie Moot, daut ekj saj, ekj well uk mea deenen. Ekj well uk rutgonen un deenen. Soo, ekj weet, met wäm ekj mott toop sennen, wan ekj well no wäm kjikjen, waut dee deenen deit. Un soo uk waut em Jeistlichen. Veleicht hast du somebody, wäm du nopp kjikjst un sajchst, met disen Guy jleich ekj toop to sennen, met disen Frint jleich ekj toop to sennen, wan dee halpen ons, daut wie jeistlich kjennen wieda wausen, daut wie wieda komen. Un soo, ekj hab de latste Tiet sea jewossen, even woo ekj de technologies, aus de Phones un Computers un dee Dinja, woo ekj daut handlen doo, sea jewossen daut, waut kaun doa komen, wua sent wie en dise Welt met onse Technologie. Wan ekj well informado sennen, ekj well een bät seenen, waut jeit aun, woo mott ekj mie selfst beschitzen, woo kaun ekj miene Famielje beschitzen. Un soo, wie haben daut en onse Famielje soo, daut wua de Leeda, waut mien Sän, waut hee horcht, ekj kaun uk seenen, woo de Leeda sent, ekj hab mie daut oppjestalt, ekj kaun seenen, waut hee horcht, hee weet daut, daut ekj kaun seenen, waut hee seenen deit. Un soo, daut es wichtich, daut wie informed sent un weeten, waut doa aunjeit en de Technology Welt. Un soo fa die, wan du een bät em Diestren best un sajchst, well, ekj weet nich, lia die. Lia daut, wiels doa sent soo väl Wäaj, woo eena kaun lieren un wieda komen en daut. Un dan bloos met Menschen toop sennen, waut dee wausen doonen. Daut jeit scheen met Menschen toopkomen, waut dee sajen, ekj well wausen, ekj kom wieda, ekj doo dise Dinja toom wausen un bloos met an toop sennen. Un soo maunchmol dan saj wie, wäa sent diene baste fief Frind, ooda dee Menschen, met waut du toop best? Nich bloos dee Menschen, waut du kjanst, ooda ekj kjan janen un ekj hab mol von dän jehieet un ekj wudd uk jlikj soo aus dee to sennen. Nich dee, oba met wäm du werkjlich jiede Wäakj ooda jieda Moonat emma toop best. Wäa sent dee? Wan fa die es daut fein, om daut noch mol een bät no to kjikjen, wan daut sent dee, waut die woaren either halpen doahan komen, wua du han west, ooda waut die woaren trigjhoolen. Näakjste, wie woaren noch some Dinja kjikjen, waut doa veleicht väle rut schnieden. Krakjt soo aus wie deeden met onse Wiendruwen. Wie neemen dee Rank ooda bloos loos. De eene Wiendruw stunt dicht aun een Boom, een Aupelboom, un dee Ranken, dee wieren aul wiet opp dän Boom noppjerankt. Un daut wist wie, daut halpt nich. Soo, wie schneeden loos un reeten dee doa aula rauf, wan daut bloos onneedich. Daut sach schmock, jeef feine Schauten, oba daut wia onneedich. Un soo de Froag es fa die, waut es en dien Läwen, waut du sust rutschnieden un sajen, dit well ekj nich mea doonen. Ekj well dit aufmoaken, dit saul ekj nich mea doonen, wan dit halpt mie nich toom wausen. Ekj hab hia bloos een poa Dinja, waut ekj soo docht, waut veleicht fa die wudd eene Idee sennen, waut du wurscht sajen, oh jo, daut es äwahaupt soo, hia wudd ekj kjennen daut aufmoaken. Eent es, de Dinja, no waut ekj horch. No waut horchst du? No, sent daut de Leeda, waut du horchst, sent dee goot? Sent daut soone Leeda, waut die halpen wausen? Ooda sent daut no de Plurarie, waut du no horchst? Es daut soont, wua du sust bloos daut aufmoaken, saj, ekj well nich mea no dise Plurarie horchen? Es daut Städen, wua du han foascht? Soo, wan du frie Tiet hast, wua foascht du han? Halpt die daut toom wausen, ooda helt die daut trigj? Du woascht weeten, wua du han foascht. Ekj weet uk, wua ekj han foa. Un oba froag die selfst, dee Städ, wua ekj han foa, wua ekj eene frie Tiet hab, halpt mie daut toom wausen? Daut aundre Dinkj es, halpt mie daut toom wausen no de Dinja, waut ekj kjikj? Un soo aun YouTube, aun de Internet, waut emma daut es, de Dinja, waut ekj horch, ooda, I mean, waut ekj no kjikjen doo, halpt mie daut werkjlich, daut ekj kaun wieda wausen? Froag die selfst. I mean, some von de Dinja, wie en ons Hus, wie watchen uk Shows, wua see Äten moaken, soone Dinja. Ooda veschiedenste Shows, daut jeit scheen noch mol een bät mol äwa Rikj setten, een bät waut kjikjen. Ekj sie nich jäajen dee Dinja, aus daut, ekj hop, jie kjennen mie vestonen, daut jeit scheen bloos noch mol een bät frie Tiet haben. Oba de Froag es, wua deist du daut mieeschte Tiet nenn, wan du eene frie Tiet hast, un waut es daut, waut du kjikjst? Ooda es daut veleicht wada, waut du sajchst? Veleicht best du een junga Christ, ooda veleicht fangt dien Denkjen aun to endren, met wua du han jeist aus een Christ, un froag die mol, dee Wieed, waut du brukst, es daut soont, waut mie halpt, halpt dän Näakjsten daut waut, waus ekj derch daut, ooda saul ekj daut mol aufmoaken met dee Wieed, waut ekj bruk? Veleicht sent daut Hobbys. Ekj hab uk een Hobby, mie jeit uk scheen some Dinja doonen noch mol aun de frie Tiet. Oba de Hobbys, ooda Sports, ooda sent daut soone Dinja, sent daut Dinja, waut mie trigjhoolen von wausen, daut ekj bloos nich wieda kom, wan ekj emma drock met dit, dit nemt miene mieeschte Tiet opp, ooda es daut bloos eene frie Tiet, waut ekj noch mol hia un doa kjikj, un een Hobby jeit uk scheen doonen, Hobbys jeit scheen met wäm toop doonen, mie jeit daut scheen met de Kjinja daut toop doonen. Un oba de Wichtichkjeit es hia, wua es diene mieeschte Tiet, waut du nenn deist? Brukst du daut werkjlich toom wausen von dise Dinja, ooda sust du some von dee doa rutnämen? Un Jesus, dee wist daut, daut wan wie wausen wullen, dan wudd daut wichtich sennen, daut wie wudden aun am jeconnect bliewen. Em Jeistlichen, wan wie wellen wieda wausen en veschiedne Wäaj, krakjt soo aus wie doa ieescht läsen von de Frucht von dän Heiljen Jeist, wan wie wellen wausen en daut, daut wie wudden connected bliewen to am un daut wie wudden faustjewartelt sennen, daut wie wudden en am faust bliewen. Un Kolossa 2 Varsch 7 sajcht et: "Siet en am faustjewartelt un oppjebut un faust em Gloowen, soo aus jie jelieet sent. Un siet sea dankboa." Siet sea dankboa. Siet dankboa fa de Dinja, waut jie haben. Oba hee wist daut, woo wichtich daut wudd sennen, daut wie wudden faust en ons Gloowen sennen un daut wie wudden faust aun am aunbliewen. Un wie jleewen daut, daut wan wie Jesus aunnämen, wie ons bekjieren, dan komen wie en Jemeenschoft met dän Voda un dän Sän, met Jesus un dän Heiljen Jeist, daut wie kjennen met am connected bliewen, daut wie aun am faust sent, soo daut. Un soo daut es wichtich, daut wie aum Wota jeplaunt sent. Eent von de Wäaj, waut wie wudden kjennen sajen, waut Wota es, daut es Gott sien Wuat. Wie haben een bät jekjikjt, Gott sien Wuat es daut Wota un wie sellen doa dicht aun jeplaunt sennen, daut wie Tieden wada fresch bliewen un daut wie wausen kjennen, daut wie wieda komen dan. Psalm 1 sajcht: "Jesäajent es dee, dee de Gottloosen äaren Rot nich aunnemt un nich met de Sinda toop opp eenen Wajch jeit. Vondoag wudd wie veleicht sajen, enne Städ opp eenen Wajch jeit, veleicht opp eene Reis foaren, ooda no Cuauhtémoc, ooda no de Staut foaren, ooda wua emma jie han foaren. Oba jesäajent es dee, wäa daut nich deit met de Gottloosen toop, ooda met de Sinda toop opp eenen Wajch jeit. Uk nich sett, wua de Spotta setten, dee oba siene Freid aun dän Harn un sien Jesaz haft un sikj Dach un Nacht doamet beschäftigt. Dee es soo aus een Boom aun een Wotastroom jeplaunt, dee siene Frucht to siene Tiet brinjt un de Bläda nich vewalkjen. Hia räd ekj ieescht aul een bät von de Beem, waut doa dicht aun een River jeplaunt sent. Un mie wia daut interessaunt, aus wie äwa dän Rio Grande äwafluagen, waut fa een langet Enj daut to seenen jeit, woo de Beem bloos jreent sent un dicht aum Wota sent, de Ranken wiet jerankt haben. Ooda de Wartlen, well ekj sajen, de Wartlen gonen wiet rauf. Mien näakjsta Punkt es, wie haben aula Rum toom wausen. Wie haben aula Rum toom wausen. Maunchmol dan saj wie, aun waut fa eene Area, wua saul ekj wausen, oba wie, like, wua daut aula toostonen, ekj hab Rum toom wausen. Ekj saul wieda komen, ekj hab Rum toom wausen. Wie jleichen daut, wan Dinja wausen doonen. Mie felt daut bie von, aus onse kjliene Kjinja kjlien wieren, Babys wieren. Miene Fru deed emma daut ieeschte Joa, waut dee kjlien wieren, dee emma jieda Moonat emma mäten. Haud see dee opp dän Desch hanjelajcht un, oh, bie ons hinkj daut scheen, haud dan Motbaunt faustjemoakt opp dän Desch un dan de Tees noch een bät utrakjen. Un jieda Moonat emma seenen, haud dee jewossen. Un dan dee opp eene Wajchschuel nopp un dee wullen doarauf stalpen un seenen, aus dee wieda komen, aus dee waussen. Wan wie, ons jeit daut scheen, wan Dinja waussen. Ons jeit daut scheen met onse Kjinja, aus dee waussen. Ons jeit daut scheen, wan de Arnt wausst. Dit Joa wudd wie kjennen sajen, de Drieechlaunt, dee haft nich sea jewossen, haft nich sea goode Arnt jejäft. Oba ons jeit daut scheen, wan de Arnt wausst. De Aupelbeem ooda de Wiendruwen ooda waut emma jie waussen doonen aus Farma, Kotten ooda veschiedenste Dinja. Daut jeit bloos scheen, wan daut wausst. Wie wellen haben, daut saul waussen. Wan Dinja waussen, daut jeit scheen. Em Jeschaft jeit et scheen, wan daut Jeschaft wausst. Dee von junt, waut een Jeschaft äjnen un jie kjrieen mea Oabeit un jie kjennen waussen, daut jeit scheen. Un dee, waut em Jeschaft schaufen, dee een Poat sent von soont, waut fa junt Wieet schaufen, daut jeit bloos scheen, wan de Wieet een nieet Dinkj haft, ooda daut wausst, daut kjemt wieda, veleicht eene niee Maschien toom bieejen, ooda toom schnieden, ooda waut emma daut es, daut jeit scheen, wan een Jeschaft waussen deit. Un daut jeit uk scheen aus Kjoakj, wan wie waussen doonen. Wie kjikjten dise Wäakj aus Elders äwaraul een bät, wua sent wie aus Kjoakj? Wua sent wie met de jeistelje Jesuntheit von Lebenswasser? Komen wie wieda? Komen wie nich wieda? Wua sent wie? Un besonda, wua ekj ieescht aul een bät von räd, daut latste Joa met de Kjoakj, daut dee too wia, un de Covid un aul daut, Menschen kjeemen wada ea noch sea fa sikj auleen. Hab wie werkjlich jewossen? Sent dee wieda jekomen? Sent de Jugend wieda jekomen? Komen de Kjinja wieda? Haben de Kjinja jenuach, daut see kjennen wieda waussen? Un de Elren befriet läwen? Woo steit et? Sent wie wieda jekomen? Ooda woo hab wie jewossen aus Lebenswasser? Woo hab wie jewossen en de Ehe, waut en onse Kjoakj sent? Wie sajen, daut onse Kjoakj, dee sent eene Kjoakj von junge Famieljes. Un soo, ekj sie besorcht om de Ehe, om de marriages en onse Kjoakj. Woo komen dee wieda? Sent dee jesunt? Woo steit et met junt? Un wie kjikjten no some von de Dinja. Ekj kjikj uk no, woo es et, woo wie ons unjarenaunda behaundlen doonen en Lebenswasser, met Jnod rieekjen no dän Näakjsten. Extending grace. Wan wäa waut oajch jedonen haft, ooda wua Dinja nich gaunz rajcht sent, ooda wie jleewen, daut hia haud et veleicht sullt aundasch sennen, woo sent wie met dän Näakjsten sajen, ekj hab Jnod. Ekj jäw Jnod to die, ekj moak Rum fa Jnod. Un soo, sent some Wäaj, wua ekj kjikj, aus wie haben jewossen, woo sent wie wieda jekomen. Äwaraul sent wie wieda jekomen, de Kjoakj, dee jeit wieda un wie waussen. Un oba wan wie een Stoot nich sent toopjekomen, soo aus wie daut latste Joa deeden, jieda eena fa sikj een bät apoat, dan es uk de Jeläajenheit doa, de danger es doa dan, daut Menschen opp eemol fa sikj auleen gonen un Dinja doonen, waut lota irjentwua beschoden. Wie jleichen uk, wan de Kjoakj wausst en Nummasch, un de Nummasch, daut säd ekj aul väajen Sindach, wie sent nich soo besorcht om de Nummasch bloos wäajen et Numma es, oba wie weeten, daut jieda Numma, daut es eene Seel, daut es een Mensch, un wie wellen seenen Menschen to rieekjen. Un soo, Jesus, dee wist daut uk, daut hee haud uk to waussen. Jesus haud uk to waussen. En Lukas 2, doa sajcht et: "Un Jesus woss opp un neem aun aun Weisheit, un Gott un Menschen hauden Jefaulen aun am." Wan Jesus to waussen haft, dan docht ekj jistren soo, wan hee to wausen haud, dan ha wie uk to wausen. Un dit es, wua ons Gloowen een Poat opp jebut es, daut Gott, Jesus, dee wia gaunz Mensch un hee wia uk gaunz Gott, aus hee opp de Ieed wia. Daut es veleicht waut wie nich kjennen aula vestonen, oba de Bibel sajcht, daut hee wauss opp en Weisheit un Gott haud Jefaulen aun am. Doa es ons Gloowen opp jebut, daut hee wia gaunz Mensch un hee wia uk gaunz Gott. Un aus hee opp dise Ieed wia, haud hee uk Dinja, waut hee sikj must lieren un daut hee uk kunn wiedakomen. Paulus, dee must uk wiedakomen. Wan ekj no Paulus sien Läwen kjikj, ekj stal mie soo väa, hee haft sea jemust omdreien met sien Denkjen, wan sien Denkjen daut wia, ea wia daut Christen vefoljen, Christen ombrinjen, un nu opp eemol must sien Jedanken dreien, woo kunn hee Menschen no Jesus brinjen un daut Evangelium prädjen. Un ekj stal mie soo väa, daut hee woat uk ha sea must wausen, aus hee een Christ wort un aus hee aunfunk Christen to deenen enne Städ dee to vefoljen. Dit es waut Paulus sajcht. Ekj well disen Christus kjanen lieren, uk de Krauft, derch woon hee vom Doot oppstunt. Soo hee sajcht hia, disen Jesus, von dän well ekj mea lieren. Ekj well mea von de Krauft weeten, von de Krauft von waut hee haud toom Oppstonen vom Doot, von dee well ekj mea lieren. Von disen Christus well ekj mea lieren. Hee sajcht nich, daut ekj daut aul aula hab, oba doaraun vollkomen sie, oba ekj doo aules waut ekj kaun, daut to hoolen to kjrieen, wuadan Christus Jesus mie aul to hoolen haft. Soo hee woat bloos aules doonen waut emma hee kaun, toom daut hee woat wiedakomen en sien christeljet Läwen to wausen. Ekj see mie nich doafäa aun, daut ekj daut aul aula to hoolen hab. Oba eenerlei, daut doo ekj. Ekj vejät waut hinja mie licht un ekj rakj mie ut no daut waut ver mie es. Un dit es, wua een kjlien bät well no kjikjen von ekj rakj mie ut. Soo aus hee, wie sajen maunchmol daut wausen, daut jeft Weedoag, growing pains. Soo aus wan waut wausst, daut jeft Weedoag. Ons Jung, dee wausst soo bosich, dee haft siene Been doonen wee. Wan daut wausst soo bosich, daut jeft growing pains. Un daut deit en aule organizations, waut emma doa wausst, daut jeft Weedoag. Un oba hee sajcht, wan doano, ekj well mie utrakjen, ekj rakj mie ut. Sien Jedanken, dee saul utjerakjt. Wie sajen noch maunchmol opp Enjelsch, dit haft, it stretched my mind. Dit haft miene Jedanken eefach utjerakjt. Oba hee sajcht, ekj well mie utrakjen. Daut es mien Doonen, wan daut miene Jedanken utrakjt. Ekj strakj mie ut no väaren han. Un dit es wua ekj han well, wan ekj well wausen. Un ekj jleew, fa ons mea mol, wua wie nich wausen, es de Fäla, wan wie vejäten nich, waut hinja ons es. Wie kjikjen no hinjen un wie kjikjen no onse Fäla un wie kjikjen no de Dinja, waut doa sent oajch jegonen, un dan woa ekj nu bloos nuscht nich doonen. Oba Paulus sajcht, ekj rakj mie no väaren, ekj go väaren wajch, wan ekj well wausen. Mien dredda Point es, wausen brinjt Endanis. Wausen brinjt Endanis. Un soo, wie jlikjen veleicht nich sea Endanis maunchmol, oba wausen, daut brinjt Endanis. Onse Wiendruwen, waut wie aunsaden, ekj jleew veleicht 3 Joa trigj, daut wia een bät stock. Dee haft sea jewossen, daut es nu een grootet Bosch haft et doa jejäft. Un soo, wie jlikjen daut, wan Dinja wausen. Ekj räd ieescht aul een bät von de Kjinja. Dee, fa dee waut de Elren sent, daut jeit bloos soo grulich sea scheen, wan de Kjinja äa ieeschtet Wuat sajen. Un ekj wia emma nieschierich, dee wudd Mama sajen, ooda Dada. Oba daut, wie jlikjen daut, wan dee äa ieeschtet Wuat sajen. Wie jlikjen daut, wan dee dän ieeschten Staup nämen. Ooda dän ieeschten Dach von de School, daut es eefach bloos een grootet Dinkj fa Elren, wan daut Kjint no de School jeit. Un soo veschiedne Dinja. Wie jlikjen daut, wan daut wausst, oba daut brinjt Endanis. Un besondasch met Schoo kjeepen ooda Kjleeda kjeepen. Feelt sikj daut nich soo, fa dee waut de Kjinja haben, wan dee en de Joaren sent, wua dee wausen, brukt aule 3 Wäakj, hab ekj boolt jesajcht, daut brukt bloos aule kort Stootje mott wada fresche Schoo jekoft. Ea dee sent derchjeschieet, ooda dee sent aul too kjlien. Un soo, ekj weet noch, wan ekj noch mol eemol wajch fua un ekj wia fa eene Wäakj wajch un ekj no trigj kjeem un ekj no miene Kjinja kjikjt, ekj kjikjt un ekj säd, dee haben jewossen. Dee haben jewossen. Daut es een goodet Dinkj. Dee sitt eefach aun. Dee haft jeendat. Waut haft hia jeendat? Un dee haben jewossen. Un daut es een bät een goodet Dinkj, wan Dinja endren doonen un wausen doonen. Un oba hia es de Froag aun die, wan du no dien christeljet Läwen kjikjst, no aus een Christ, woo sitt et met die? Soo, waut haft jeendat en die? Waut haft jeendat? Hast du jewossen? Wan ekj äwen trigjkjikj äwa daut latste Joa, aules waut wie derch sent, daut feelt sikj aun, secha, un wist nich, waut daut aula wudd jäwen. Hast du jewossen aus een Christ? Ekj wudd die toroden, hool die äwa met die selfst. Maunchmol dan es et leicht, daut wie ons äwahoolen met jan Christ un sajen, well, ekj hab entwäda dolla aus dee, ooda ekj hab nich soo sea aus dee, ekj wensch, ekj haud uk soo sea. Hool die mol äwa met die selfst un kjikj no die selfst un froag die, hab ekj jewossen? Woo sie ekj wieda jekomen? Wan du äwa eene lange Tiet aul kaust sajen, daut ekj kaun kjeen Unjascheet seenen en mien Läwen, dan wudd miene Froag sennen, best du noch emma connected to Jesus? Best de Rank noch emma doa aun? Es de Rank doa faust aun? Un kjricht dee de rajchte Sonnenschien, kjricht dee daut rajchte Wota, es et biem Wota jeplaunt, daut du waussen deist? Wan wie wellen waussen. De latste Wäakj wia wie met Albert un Teresa toop en Mazatlan biem Kjinjaheim, Back to Back Ministries. Un see weesen ons doa rom, un de Maun waut doa rom, dee wees ons doa rom. See wieren aul 3 ooda 4 Joa nich jewast. Un meist rein jieda Dinkj haud sikj jeendat. Wuarom haft et jeendat? Wan et haud sea jewossen. Von dan waut Albert un Teresa daut väl mol wieren, deenden doa veleicht some von junt Youth waut doa wieren. Oba nu, daut haft bloos soo sea jeendat. Albert säd mie emol, dit kaun ekj hia meist nich mol, dit sitt bloos soo gaunz aundasch. Jane Jebieda wieren aula nich, un dit wia hia aula nich, un dit es aula omjeendat. Un doa sent nu noch mea Rum fa mea Kjinja. Dit Kjinjaheim, waut doa es, es fa behindade Kjinja. Dee doonen sikj Kamera aun un aul dee Kjinja, waut special met bedeent hauden, Hiesa un Elren, waut sikj om dee kjemren. Oba daut wia bloos interessaunt, woo sea daut jeendat haud. Daut es een goodet Dinkj, wan wie jleichen daut, wan Dinja endren, wan daut es, wan wie waussen doonen. Endanis, waussen brinjt Endanis. Hia en Lebenswasser hauden Dinja uk jeendat äwa de Joaren. Even een poa Sindach trigj, waut wie waut Frind, wie wiesen an derch de Kjinjakjoakj. See säden, see wieren een Joa trigj hia jewast un see säden, see kjanen daut hia nich mea. Waut hab jie hia jedonen? Wie haben mea Rum jemoakt, wie haben mea Klausstowen jemoakt. Un soo, wie haben daut jedonen, wan wie haben jewossen, wie waussen. Waussen brinjt Endanis. Un wan ekj trigjkjikj äwa dit latste Joa, dee Companies ooda dee Businesses von some von waut ekj aunweet, waut sikj reed muaken un säden, met dis gaunze Change waut doa kjeem, ekj moak mie reed fa Endanis un ekj moak mie reed toom waussen, dee kjennen wieda waussen. Un some waut sikj nich doafäa reed muaken, säden, wie ieescht mol bät seenen waut et jeft. Some von dee, dee hauden et nich derchjemoakt derch dit latste Joa, wäajen daut gaunze Covid, un haben nich kunt wieda waussen. Oba dee, waut sikj haben reed jemoakt fa aul fa waussen un fa Endanis, dee komen doa derch un schaufen wieda. Un soo, de Froag es, waut woascht du doonen? Waut woascht du doonen? Wie haben some von dise Ideas jehieet, Bieekja läsen, Messages horchen, met Menschen toop sennen, waut doa waussen. Oba miene Froag es aun die, waut woascht du doonen toom wieda waussen? Wie wellen nich hia soo bliewen aus Lebenswasser. Ekj well nich haben, daut jie sellen doa bliewen, wua jie sent. Ekj wudd uk jleichen, wan jie wudden utrakjen, verwoagen un stretchen, eefach utrakjen, sajen, ekj well waussen. Ekj well waussen, ekj well wieda komen. Met wäm woascht du toop sennen? Wäa woat dien Guide sennen? Wäa woat dien Frint sennen? Waut fa Bieekja woascht du läsen? Ekj hop, daut du woascht some Ideas kjrieen, dee die oppschriewen un sajen, vondoag well ekj aunfangen to waussen. Ekj well nich doa bliewen, wua ekj sie. Ekj well wieda gonen un ekj well waussen. Gott leewen, Menschen deenen, un Poat von daut es, daut wie waussen. Waussen. Well wie toop bäden. Voda em Himmel, dankscheen fa dien Wuat. Un dankscheen, daut wie kjennen no die komen, wie kjennen de Bibel läsen, wie kjennen daut kloa vestonen, wie kjennen daut seenen. Wie aus Menschen, wie sent de Ranken, un wan wie nich aunjekjnekjt sent aun die, dan sent wie nuscht. Dan sent wie nuscht. Un wie sent hia vondoag un wie sajen, wie wellen bloos aunjekjnekjt bliewen aun die, wie wellen nich sennen losjeschnäden. Du sajchst, du woascht en ons bliewen, wan wie woaren en die bliewen, wie wellen bie die bliewen. Un wie wellen waussen, wie wellen verwoagen komen, wie wellen nich doa bliewen, wua wie vondoag sent. Halp ons, daut wie woaren opp dän rajchten Wajch waussen, daut wie woaren jesunt waussen, daut wie nich woaren too bosich waussen, daut wie woaren opp soon Wajch waussen, waut productive sent fa ons un fa de Omjäwenheit, un daut de Frucht werkjlich woat to seenen sennen en ons. Dankscheen, Jesus, fa dien Wuat. Halp ons bloos, daut wie daut kjennen dise Wäakj utläwen un eene Endanis moaken, daut wie een Dinkj doonen, daut wie woaren wieda komen un waussen. En Jesus sien Nomen bäd wie. Amen. Hey, wie haben eene goode Bootschoft jehieet. Un de Froag es, waut kjeem die aun, wäarent du dise Bootschoft hieren deetst, waut du soo dochst, dit wudd ekj kjennen en mien Läwen doonen, toom waussen? Soo, waut emma daut es, Vondoag moak eene Entscheidunk, daut dit es waut ekj well doonen äwa de näakjste Tiet toom wiedakomen. Un ekj weet, wie rannen en de Jefoa nenn, daut wie ons selfst aunfangen to sajen, na jo, oba dit ooda oba jant. Un daut es bloos een Väajäwen. Met aules waut wie vondoag haben, aul de Technologie un Bieekja, dee sent opp eent von onse Finjasch. Waut emma du west aunlieren, waut du west doonen, Frind sent rom die. Du hast kjeen Väajäwen. Daut es bloos eene Entscheidunk, waut du motst moaken. Un ekj well die Moot moaken. Moak eene Entscheidunk. Veleicht hast du eene Entscheidunk jemoakt, ekj well aunfangen met dise un dise Sort Menschen toop to sennen. Ooda du hast de Entscheidunk jemoakt, ekj well opphieren met eene jewesse Sort Menschen toop to sennen, bloos wäajen dee hoolen mie trigj vom wausen. Un wan du daut deist, dan moak de Entscheidunk, ekj sie nu met dee toop un ekj woa daut aunwanden, waut ekj von an lieren doo. Soo, ekj well ons bloos aula Moot moaken, daut wie waut von dit nämen doonen un woo wie wausen, woo wie ons een Unjascheet moaken. Daut näakjste, kjikj no dän Screen un woa waut Bekauntmoakungen sennen. Goodemorjes, Lebenswasser. Mien Nomen es Kenneth Giesbrecht un dit sent onse Bekauntmoakungen fa dise Wäakj. Nu komenden Sindach, Oktoba dän 18., Klock 7 sowes, hab wie een Jugend Parent Info Night hia bie Lebenswasser Kjoakj. Soo, aule Elren, waut Jugend han, ooda waut boolt woaren enne Jugend nenkomen, jie sent enjeloden, Klock 7 sowes hia bie Lebenswasser Kjoakj. De Jugendleida, dee wellen junt trafen, dee wellen Jemeenschoft driewen met junt, dee wellen kjlien bät vetalen äwa daut väaje Joa un daut komende Joa un waut dee aules wieda wajch to kjikjen doonen. Soo, wan jie Jugend han, ooda boolt Jugend woaren han, jie sent aula enjeloden, Oktoba 18, Klock 7 sowes hia bie Lebenswasser Kjoakj. Oktoba dän 22. un 23. woa wie de Vision Class han hia bie Lebenswasser Kjoakj, Klock 7 sowes. De Vision Class es fa aule Menschen, waut wellen jleichen een Jlied to woaren en Lebenswasser un Methalpa to woaren, ooda wellen bloos mea Information jleichen von Lebenswasser aus eene Kjoakj, waut wie jleewen doonen un woo wie schaufen doonen. De Vision Class es fa junt. Soo, wan junt eent von dise dree Dinja interessieren, dan sent jie doa bie dän Information-Desch fa de Vision Class, Oktoba dän 22. un 23. November dän 15. plonen wie aul onse niee Jlieda opptonämen hia bie Lebenswasser Kjoakj aun Sindach zemorjes. Soo, wan du wurscht jleichen een Jlied to woaren en Lebenswasser Kjoakj, wie loden die en, Poat auntonämen aun de Vision Class, Oktoba dän 22. un 23. Un dan kjenn wie junt uk oppnämen aus een Jlied von Lebenswasser, November dän 15. Bloos om junt weeten to loten, wie plonen wada een Tauffast to han, daut woat November dän 29. sennen. Soo, wan du hia vondoag zemorjes best un du sajchst, du hast Jesus aunjenomen aus dien perseenlicha Herr un Heilaunt, dan lod wie die en, Poat aun disen Tauffast to nämen. Hia bie Lebenswasser saj wie jleewen, taufen un dan wausen. Soo, wan du Gloowen hast aun Jesus Christus, de Tauffast es de näakjste Staup. Soo, ekj lod die en, schriew die opp bie dän Information-Desch fa Tauffast, November dän 29. Jieda Sindach 10:30 zemorjes enne tweede Klausstow hab wie eene Jebädstiet. Ekj lod die en, doa verbie to komen. Daut es eene goode Jeläajenheit fa onse gaunze Omjäwunk, fa onse Kjoakj un fa onse Menschen to bäden. Un dan tolatst, wie haben eene Lebenswasser-Koma, dee es aun dise Sied Kjoakj. Soo, wan jie dan aun Äten fälen daut, june Koma es veleicht een kjlien bät ladich, jie kjennen verbie komen, de Diakon woat junt een Pak Äten toopstalen, gaunz omsonst. Ooda jie kjennen uk de Lebenswasser-Koma unjastetten met Jelt ooda Äten doahan brinjen. Daut es aules von mie vondoag. Hat eene jesäajende Wäakj. Hey, wie sent toom Enj jekomen von disen Servicio. Well junt bloos denkjen halpen, wan doa wäa von junt väajen Sindach soone Städ bestalen deed, von Gott leewen Menschen deenen, dee sent bie dän Informationsdesch, got doa soo han, pickt dee doa opp. Ooda wan doa vondoag wäa es, dee sajcht, ekj well soone Städ en mien Hus opphenjen, toom mie erinnren, wäa wie sent, Gott leewen Menschen deenen, got doa soo han, see han doa soone toom vekjeepen, ooda wan see nich jenuach han, dan kjenn jie dee doa bestalen un dän näakjsten Sindach wada opppicken. Bloos noch eemol denkjen halpen, de Jebädsteam woat hia soo väaren sennen, wan hia irjentwäa es, waut emma daut es, waut junt fa Jebäd fälen deit, ekj lod junt bloos en, komt no väaren, see sent hia soo, see wellen fa junt bäden. Hey, wudd jie wellen oppstonen, well een Säajen bäden äwa junt, dan sent wie entloten. Voda em Himmel, dankscheen fa diene Jäajenwuat. Ekj froag, daut du woascht dise Vesaumlunk säajnen un beschitzen derch dise komende Wäakj. En dienen Nomen. Amen. Wäa kunn sikj väastalen, Jnod soo erstaunent, woon Hoat vesteit soone groote Leew. De eewja Gott, hee staupt rauf vom Himmel, druach miene Sind un miene Schaund. Hee jinkj nom Kjriez un jeef mie Vejäwunk. kjeem de Morjen un dien Vespräakjen, dien begrowda Kjarpa kjrieech Läwen trigj. Dan ut däm Stellen, de Leew kjeem brellent, roopt ut: Daut Grauf haft kjeen Rajcht aun mie. Dan kjeem de Morjen un dien Vespräakjen,